quel affreux dessein vous laissez-vous tenter? De quel droit sur vous-même osez-vous attenter? Je t'en ai dit assez, épargne-moi le reste. Je meurs pour ne point faire un aveu si funeste. Mourez donc et gardez un silence inhumain. Mais pour fermer vos yeux, cherchez une autre main. Quel fruit espères-tu de tant de violence? Tu frémiras d'horreur si je romps le silence. Madame, au nom des pleurs que pour vous j'ai versés, par vos faibles genoux que je tiens embrassés, délivrez mon esprit de ce funeste doute. Tu le veux? Lève-toi. Parlez, je vous écoute. Ciel, que lui vais-je dire? Par où commencer? Par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable je péris la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour j'ai toutes les fureurs. Pour qui? Tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal, je tremble, je frissonne. J'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé? Hippolyte, grand Dieu. C'est toi qui l'as nommé. Juste ciel, tout mon sang dans mes veines se glace. Désespoir, oh crime, oh déplorable race. Voyage infortuné, rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux? Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen je m'étais engagée. Mon repos, mon bonheur semblait être affermi. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables, d'un sang qu'elle poursuit, tourment inévitable. Chère nonne, sais-tu ce que je viens d'apprendre? Non, mais je viens tremblante à ne vous point mentir. J'ai pâli du dessein qui vous a fait sortir. J'ai craint une fureur à vous-même fatale. Nonne, qui l'eût cru? J'avais une rivale. Comment? Hippolyte, mais je n'en puis douter. Ce farouche ennemi qu'on ne pouvait dompter, qu'offensait le respect, qu'importunait la plainte, ce tigre que jamais je n'abordais sans crainte, soumis, apprivoisé, reconnaît un vainqueur. Aricie a trouvé le chemin de son cœur. Aricie? Ah, douleur non encore éprouvée. À quel nouveau tourment je me suis réservée. Ils s'aiment. Par quel charme ont-ils trompé mes yeux? Comment se sont-ils vus? Depuis quand? Dans quel lieu? Tu le savais. Pourquoi me laissais-tu séduire? De leur furtive ardeur ne pouvais-tu m'instruire? Les a-t-on vus souvent se parler, se chercher? Dans le fond des forêts allaient-ils se cacher? Hélas. Ils se voyaient avec pleine licence. Le ciel de leurs soupirs approuvait l'innocence. Ils suivaient sans remords leur penchant amoureux. Tous les jours se levaient clairs et sereins pour eux. Et moi, triste rebut de la nature entière, je me cachais au
recevront-ils de leurs vaines amours? Ils ne se verront plus. Ils s'aimeront toujours. Il faut partir, Seigneur. Sortons de ce palais, ou bien résolvons-nous de n'en sortir jamais. Non, non, c'est Hermione, amie, que je veux suivre. À son dernier arrêt, je ne puis plus survivre. Partez, j'ai fait le crime et je vais l'expier. Hermione, Seigneur, il la faut oublier. Et parce qu'elle meurt, faut-il que vous mouriez? Elle meurt? Dieu, qu'entends-je? Eh, quoi? Vous l'ignoriez? En rentrant dans ces lieux, nous l'avons rencontrée, qui courait vers le temple inquiète, égarée. Elle a trouvé Pyrrhus porté par des soldats, que son sang excitait à venger son trépas. Sans doute à cet objet sa rage s'est émue. Mais du haut de la porte, enfin nous l'avons vu, un poignard à la main, sur Pyrrhus courbé, lever les yeux au ciel, se frapper et tomber. Grâce au Dieu, mon malheur passe mon espérance. Oui, je te loue au ciel de ta persévérance, appliquée sans relâche aux soins de me punir. Au comble des douleurs, tu m'as fait parvenir. Ta haine a pris plaisir à former ma misère. J'étais né pour servir d'exemple à ta colère, pour être du malheur un modèle accompli. Eh bien, je meurs content, et mon sort est rempli. Mais quelle épaisse nuit tout à coup m'environne. De quelle côte est sorti? D'où vient que je frissonne? Quelle horreur me saisit? Grâce au ciel, j'entrevois. Dieu! Quel ruisseau de sang coule tout autour de moi! Ah, Seigneur. Quoi? Pyrrhus, je te rencontre encore. Trouverai-je partout un rival que j'aborde? Percé de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? Tiens, voilà le coup que je t'ai réservé. Po, po! Mais que vois-je? À mes yeux, Hermione l'embrasse. Elle vient l'arracher au cou qui le menace. Dieu, quels affreux regards elle jette sur moi. Quel démon, quel serpent traîne-t-elle après soi? Eh bien, filles d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? À qui destinez-vous l'appareil qui vous suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit? Venez, à vos fureurs, au reste s'abandonne.